Wel, mae gyda ni ddarlleniad y bore yma o Colosiaid 3, trydydd penod llythyr Paul at y Colosiaid. Dwi ddim yn mynd i ddarllen darlleniad cyfan, ond dyn ni'n mynd i wneud rhan fwyaf o'r benod. Ac o'n i'n trafod gyda Aron yn gynharach yn yr haf, be fydde fe'n dda i fi pregethu y bore yma. Lle oedden ni arni fel eglwys ac wrth gwrs beth sydd falle'n dod dros y misoedd nesaf. A chi wedi gweld y gyfres sy'n dod yn yr hydref, y cwestiwn yma beth yw eglwys. A mewn ffordd mi allwch chi feddwl bod hyn yn rhyw fath o ragflas o'r thema yna. Dwi ddim yn gwybod eto pa lyfrau yn union, neu pa lyfr yn union byddwn ni'n edrych arno, ond mae yna lawer sydd yn helpu gyda'r cwestiwn yma yn Colosiaid 3. So dwi'n mynd i ddarllen o adnod 1, Colosiaid 3 adnod 1, i adnod 17. Colosiaid 3, 1 i 17. Sy'n dweud hyn. Felly, os cyfodwyd chi gyda Christ, ceisiwch y pethau sydd uchod, lle mae Christ yn eistedd ar ddeheulaw Duw. Rhowch eich bryd ar y pethau sydd uchod, nid ar y pethau sydd ar y ddeiar. Oherwydd buoch farw, ac y mae eich bywyd wedi ei guddio gyda Christ yn niw. Pan amlygu'r Christ eich bywyd chi, yna fe gewch hithau eich amlygu gyda fe mewn gogoniant. Rhowch i farwolaeth felly, y rhannau hynny ohonoch sy'n perthyn i'r ddeiar. Anfoesoldeb rhywiol, amhurdeb, nwyd, blis a thrachwant sydd yn eilyn addoliaeth. O achos y pethau hyn, y mae digofaint Duw yn dod ar y rhai anifydd. Dyna oedd eich ffordd chi o ymddwyn ar un adeg pan oeddech yn byw yn ei canol. Ond yn nawr, rhowch heibio yr holl bethau hyn. Digofaint, llyd, drwg deimlad, cabledd a bryntni o'ch gennau. Peidiwch a dweud celwydd wrth eich gilydd, gan eich bod wedi diosg yr hen natur ddynol, ynghyd â'i gweithredoedd, ac wedi ei gwisgo amdanoch y natur ddynol newydd, sy'n cael ei hadnewyddu mewn gwybodaeth ar ddelw ei chreuawdwr. Nid oes yma ragor rhwng Groeged ac Iddewon, enweidiad a di-enweidiad, barbariaid, sgithiaid, caeth, rhydd, ond Christ yw pob peth, a Christ sydd ym mhob peth. Am hynny, fel etholedigion Duw, sanctaidd ac anwyl, gwisgwch amdanoch dynerwch calon, caredigrwydd, gostyngeidrwydd, addfwynder ac amynedd. Goddefwch eich gilydd, a maddeuwch i'ch gilydd os bydd gan rhywun gwyn yn erbyn rhywun arall. Fel y maddeuodd yr arglwydd chi, a fel yr maddeuodd yr arglwydd i chi, felly gwnewch hithau. Dros y rhain i gyd gwisgwch gariad, sy'n rhwymyn perffeithrwydd. Bydde di dangnefedd Christ lywodraethu yn eich calonnau. I hyn y cawswch eich galw yn un corff. A byddwch yn ddiolchgar. A chalonnau diolchgar, canwch i Dduw salmau ac emynau a chaniadau ysbrydol. Beth bynnag ydych yn ei wneud, ar air neu ar weithred, gwnewch bopeth yn enw yr arglwydd Iesu, gan roi diolch i Dduw y Tad drwyddo ef. Amen. Amen. Wel, dwi eisiau dweud stori fach wrthoch chi i ddechrau fan hyn nawr. Nid am falwn, a mi wna'n dechrau beichio crio, ond yn hytrach am ryw seremoni wobrwyo ddigon ffansi oedd yn digwydd yng Nghaerdydd rhyw gyfnod yn ôl. Ac ar y funud olaf fe ges i wahoddiad yn annisgwyl, ac am resymau a fi ddim mewn iddyn nhw, o'n i'n gweld yn syniad da i dderbyn y wahoddiad ac i fynd lawr i'r amgueddfa yng Nghaerdydd. Dwi'n cymryd bod pobl yn gyfarwydd gyda'r adeilad crand yr amgueddfa yng Nghaerdydd ac oedd yna dderbyniad gyda'r nos
yno. Ac o'n i ddim yn disgwyl mynd, dim ond y diwrnod cynt o'n i wedi cael gwahoddiad ac me esi, ac mynd syth o'r gwaith. O'n i'n gweithio ein bedyddwyr, ac wrth gwrs gan ein bod ni'n fedyddwyr, dim yn gwisgo, y pobl yn swyddfa bedyddwyr ddim yn gwisgo rhyw deis a dillad fancy crand, just dillad parchus gwaith, ond dim byd fancy. A dda i fi fynd syth o'r gwaith lawr fyna yn gwisgo, fi'n meddwl, o'n i'n gwisgo'r siwmper hwn a gweud y gwir. A dyma fi'n cyrraedd. Ac wrth gerdded lan stepiau mawr yr amgueddfa, a ni'n sylweddoli, dwi wedi gwneud cam syniad fan hyn. Achos o'n i'n gweld y menywod hyn mewn ffrogiau hyfryd fel gwisgoedd priodas. A dynion, wedi teilwra. A ni'n beth ydw i wedi gwneud nawr? A dyma fi'n cyrraedd a wedyn, lle dwi fod i fynd? Achos oedd cannoedd o bobl yma. Lle dwi fod i fynd? Gwedwch. Ond dyma lle o'n i wneud pethau'n waith. Nid yn unig o'n i'n gwisgo fwynlau, dwi'n meddwl dillad hyn. Ond ni hefyd yn cario bocs cardfwrdd yn llawn o llyfrau oedd ynddyn nhw, llawn o lyfrau. So o'n i'n edrych fel porthor falle, achos y ffordd yn ymddangosiad i. A wedyn, oedd yna rhywun wedi gwahodd fi, ac mae hi'n danfod neges destun ato fi, lle dwi fod i fynd, testun nôl yn dweud, cer lan i'r ardal ar y balcony. Mae yna dderbynfa gwyn lan fyna, mae gwrdd at hi lan yna. Reit, fi'n gwybod lle mae'r balcony. So dyma fi'n cerdded draw gyda'r bocs yma, lan i'r balcony, lan y grisiau, hanner ffordd lan star fan hyn, yna ddau bouncer. Cos mewn siwtiau hunain hefyd. Dyma nhw'n gweld fi cerdded lan, yn edrych arno fi, ac dyma nhw wedyn yn dweud, I'm sorry, sir. This is the VIP only area. Ond wedi edrych arno fi, ond wedi dod i benderfyniad, yn doedden nhw. A wedyn, text to. A wedyn, lan ar y balcony, mae'r boi yn dweud VIP only area. That's right, that's where you're meant to be. So dwedes i wrth y bouncer. Yes, I know it's a VIP area. That's where I'm meant to be. Oh, I'm so sorry. A wedyn lan a fi i'r ardal VIP. A'r pwynt fan hyn, wrth gwrs, yw'r gwahaniaeth mae dillad yn ei wneud, ni'n gallu gwneud. Ond yw sy'n ni just, fi yr un person, ond sy'n ni just wedi gwisgo siwt amdano fi, a wedyn mynd lan y grisiau yna, bydden nhw ddim wedi dweud, I'm sorry, sir, this is VIP only. Bydden nhw wedi gadael fi mewn. Fel o'n i, oedd y dillad yn rhoi'r signal anghywir yn yr cyd-destun yma. A sa'n gwybod os sylwch chi pan o'n i'n darllen, ond y ffordd mae'r darn yma wedi sgrifennu, y ffordd mae Paul yn defnyddio iaith dillad. Glywsoch chi na? Tynnwch bant hyn, diosg yw'r hen air Cymraeg, ond tynnwch yr hen dillad yma bant, gwisgwch amdanoch y dillad newydd. Ac beth yw'r dillad newydd yma? Pam fod e'n bwysig? Dyna pam i ni'n edrych ar yr testun yma, y bore yma. A rhywbeth arall dwi am ddweud hefyd fel cyflwyniad i'r testun yma, i'r benod yma, yw bod e'n hawdd darllen y benod. Sy'n ni'n meddwl, fi'n gwybod, mi'n nabod bron pawb fan hyn, sy'n ni'n meddwl bod y mwyafrif ohonoch chi wedi darllen hwn o'r blaen. Bod chi'n eitha cyfarwydd gyda'r adran yma o'r Testament Newydd ac o'r Colosiaid, a mae'n hawdd darllen hwn fel sef e'n llawn o rhestrau. Fwy na lai, mae dych chi'r 10 gorchymyn yn yr Hen Testament, peidwch a wneud hyn, gwnewch fel arall ac yn y blaen. A mae hwn tyma bach fel 10 gorchymyn y Testament Newydd. Bydde fe'n hawdd meddwl hynny. Mae'r rhestr, anfoesoldeb rhywiol, anhirdeb, nwyd, blis, trachwant, peidwch wneud y pethau hyn, gwnewch y pethau hyn, caredigrwydd, gostyngeidrwydd a ddwynder. Ond na, dim 10 gorchymyn y Testament Newydd sydd yma. Does dim 10 gorchymyn yn y Testament Newydd. Dim dyma'r pwynt o gwbl, a dweud y gwir. Mae'r benod yma yn sôn am fywyd yr eglwys yng Nghrist. Bywyd yr eglwys yng Nghrist. A mae'r strwythyr y peth yn dangos hynny yn glir, a dyn ni'n mynd i edrych arno fe fel brechdan. Mae gyda ni'r adnodau cyntaf, adnodau 1 i 4, reit? A'r adnod olaf, adnod 17, dyna'r bara yn y brechdan yma. A wedyn mae'r adnodau canol sy'n cynnwys y pethau sy'n edrych fel rhestrau.
o adnod 5:16. Dyna ganol y brechdan, yr ham os hoffech chi, brechdan ham neu caws neu beth bynnag. A mae bara y brechdan, yr adnodau cyntaf a'r adnod ola, yn sôn am fywyd yng Nghrist. Beth yw'r peth yma? Beth yw bywyd yng Nghrist? Dyna'r bara. A wedyn y caws neu'r ham yn y canol yw bywyd yr eglwys yng Nghrist. So dyna ni'n mynd i edrych arno fe bore yma. Y ddau beth yna fel brechdan, a dyna ni'n mynd i ddechrau gyda bara y brechdan. Adnod 1-4 ac adnod 17. Bywyd yng Nghrist felly i ddechrau. A cwestiwn i chi tro hyn, yn lle stori. Cwestiwn. Ble ydych meddyliau chi? Mi eisiau chi ateb yn meddyliwch am hyn. Ble ydych meddyliau chi yn tueddu i grwydro pan fydd gyda chi moment segur? Chi'n gwybod, falle bod chi wrthi yn gwneud y llestri neu rhywbeth, mae'n dawel, a ma'ch meddwl chi'n crwydro, i ble ma'ch meddyliau chi'n mynd? Neu yn oriau hir y nos? Dwi'n gwybod bod yna fwy nag un yma sydd yn cael trafferth yn cysgu, a falle chi yna, ar y gwely, unwaith eto yn methu cysgu, lle mae'r meddwl yn crwydro? Lle mae'ch meddyliau chi yn mynd? Neu yn ystafell aros yn y feddygfa, neu yn yr ysbyty, fel dwi wedi profi yn ddiweddar. Lle mae'r meddyliau yn tueddu i grwydro? Falle bydd eich meddwl chi yn mynd i'r rhestr yna o bethau sydd angen gwneud. Dwi'n gwybod dyna fel mae ngwraig i, y rhestr yna, to-do list yn y pen. Dyna lle mae'r meddwl yn mynd. Bob tro mae yna foment segur. Neu falle, os chi'n ffodus, o'n i ddim fel fi, a dweud y gwir, dwi yn ffodus yn hyn o beth, byddai'n tueddu wrth i'r meddwl grwydro i gofio am rhywbeth braf, rhywbeth wedi mwynhau, neu edrych ymlaen i rhywbeth. Neu falle bydd rhai ohonoch chi, falle llawer ohonoch chi, yn tueddu yn y momentau hynny, chi ddim yn hoffi'r momentau hynny, achos mae'r meddwl yn tueddu mynd, falle am gwahanol resymau, i bryder ac ansicrwydd. A mae'n haws bod yn brysur. Mae'n haws cadw'r pryder a'r gofid i ffwrdd, yn lle gadael i'r momentau segur yna i ddod. Wel, lle bynnag chi'n ffitio yn y gwahanol bethau yna, neu rhywbeth arall, i bobl fel ni y cafodd yr adnodau hyn ei sgrifennu, ac yn enwedig yr adnodau cyntaf yma, adnodau 1-4 yn y bennod. Mae yna sicrwydd yma, mae yna ddiogelwch yma, a mae yna obaith yma, rhywbeth i edrych ymlaen ato. Mae yna obaith yma i ni. A dyn ni'n cael hynny o'r cychwyn cyntaf oll, nodyn holl bwysig sy'n atgoffa ni o reality pwysicaf, os ydyn ni'n Gristnogion, sef bod ein hunaniaeth ni, gair mawr, ein identity ni, ein hunaniaeth ni yng Nghrist. Edrychwch ar adnod 3, yn rhoi'r peth yn gwbl glir. Oherwydd, buwch farw, ac mai, nid bydd, mai eich bywyd wedi ei guddio gyda Christ yn niw. Falle bod llawer ohonyn ni yn tueddu i feddwl yn y momentau segur hynny, mewn ffordd neu deimlo falle bod ein bywyd ni mewn perygl mewn rhyw ffordd, oherwydd salwch, oherwydd cwmpo mas, bod hwnna'n mynd i sbwylio'n bywyd ni, oherwydd problemau mawr yn yr ysgol neu yn y gwaith. Ond nid dyna'r reality mawr am ein bywyd ni o gwbl. Gwrandwch, mae'n dweud, buwch farw, ac mae eich bywyd wedi ei guddio gyda Christ yn niw. Felly ni dorri hwnna lan tyma bach. Buwch farw. Os ydych chi'n Gristion, yma bore yma, dwi'n gwybod bod nifer fawr ohonoch chi yn, falle bod pawb, hwn i ddim, ond os ydych chi'n Gristion, yn yr ystyr pwysicaf oll, rydych chi wedi marw yn barod yn ysbrydol. Rydych chi wedi marw ac wedi cael eich atgyfodi yn barod. Dyna yw y reality ysbrydol. Mae gyda chi fywyd newydd nawr. Bywyd yr atgyfodiad. Bywyd tragwyddol. Mae hwnna wedi ei roi chi yn barod.
bywyd sydd ddim yn dod i ben. Mae Paul yn sôn am hyn yn y lythyr at y Rhufeiniaid. Fe all newyn, rhyfel, poen a llawer mwy. Chi'n cofio'r adran yna? Gallen nhw ddod arno ni. Ond beth mae Paul yn gweud fyna? Dyn nhw ddim yn gallu gwahanu ni wrth Iesu Grist. Achos bod ein bywyd ni yn hollol ddiogel yna yn barod. Ddim o'r pethau hyn yn ni'n gallu pryderu amdano nhw. Falle newn ni brofi nhw. Ond wnaeth dim un o'r pethau hyn niweidio ein bywyd ni yng Nghrist. Pam? Pam bod e mor ddiogel? Wel, am fod y bywyd hwnnw wedi ei guddio. Reit? So biwch farw, achos mae bywyd wedi ei guddio gyda Christ yn niw. Mae'r dewis geiriau fan hyn yn fwriadol. Mae wedi cuddio mewn lle saff. Dyna'r sy'n, dim cuddio yn yr ystyr bod e ar goll, cuddio yn yr ystyr bod e wedi rhoi mewn lle saff, fel mewn seiff, mewn banc yn y Swistir math o beth, ond llawer gwell na hynny. Mae wedi gosod i fyny, allan o gyrraedd, mewn lle diogel yn niw. Yn niw, tu fewn i ddiw. Dyma'r iaith mae Paul yn defnyddio yma. Mae'ch bywyd wedi ei guddio gyda Christ yn niw. Mae Christ yna gyda'ch bywyd. Mae yna rhyw ddarlun bron bod Christ yna'n amddiffyn eich bywyd a bod y cwbl yn digwydd tu fewn i fodolaeth Duw ei hun. Nid tu fewn i ryw deml, nid banc y Swistir, ond y lle mwyaf diogel sy'n bodoli. A ni'n mynd i ddweud yn y bydysawd, ond Duw ddim tu fewn i'r bydysawd, mae e'n fwy na'r bydysawd. Y lle mwyaf diogel sy'n bodoli yn unlle. Does na ddim byd saffach na hyn. Dim lle gwell i fywyd i fod. A mae rhain i gyd, mae rhain yn realities mawr, a mae'n anodd i ni hyd yn dychmygu'r peth. Y mwyaf ni'n gallu neud i ddefnyddio darluniau fel banc yn y Swistir. Ond tybed, ydych chi'n dechrau gweld y gwahaniaeth mae hyn yn gallu neud o ddydd i ddydd. Achos mae yn ei gwahaniaeth. Mae yna gyfarwyddiadau yma i ni yn yr adnodau hyn, sydd o gwmpas adnod 3. Ych chi'n gweld nhw? Mae'n dweud, adnod 1, ceisiwch y pethau sydd uchod. Adnod 2, rhowch eich bryd ar y pethau uchod, nid pethau'r ddeiar. Mae rhain yn gyfarwyddiadau i ni. Maen nhw'n dweud wrthyn ni wneud rhywbeth yn wyneb y ffaith bod ein bywyd ni mor ddiogel yng Nghrist. Nid dweud mae hwn gyda llaw. Bydd rhai pobl yn darllen hwn ac yn meddwl bod e'n dweud rhywbeth fel yr hen joke yna yn Saesneg, bod Cristnogion yn gallu bod so heavenly minded, they're no earthly good. Nid dyna beth mae Paul yn dweud fan hyn. Nid y pwynt fan hyn yw meddyliwch am y nef trwy'r amser, fel bod chi'n sort of cerdded o gwmpas mewn rhyw freuddwyd. Dim dyna sydd gyda Paul fan hyn o gwbl. Does dim byd fel hynny yn y Testament Newydd. Yn hytrach, mae hwn i wneud gyda'n calonau ni. Mae hwn i wneud gyda ni fel Cristnogion a'n calonau ni. Mae yna ddywediad arall Saesneg Cristnogol sydd yn llawer mwy defnyddiol i ddeall ar adnodau hyn. Falle chi wedi clywed hwn o'r blaen. Sa'n gwybod, ydych chi wedi clywed hwn? Mae yna ddywediad sy'n dweud, for every look within, take 10 looks at him. Chi wedi clywed hwnna? Bob tro yn ni'n edrych tu fewn, i'n calonau, a bob tro chi'n neud hynny, edrychwch lan ar Grist, dengwaith. Dyma beth mae'r cyfarwyddiadau yma yn dweud. Ceisiwch y pethau sydd uchod. Rhowch eich bryd ar y pethau sydd uchod. Mae yna bethau tu fewn i ni. Mae yna bethau yn cwmpas ni sydd yn ein blino ni fel Cristnogion. Wrth gwrs i bod nhw. Mi fydd hwnna'n wir. Ond wedyn, beth sydd angen arno ni yw i gofio, ac i mwy na hynny, yw dwy'n i gof. Cofio yn fwriadol, dwy'n i gof ble mae ein bywyd ni. Pa dyn ni'n cael ein temtio i edrych mas ar y pethau hynny sy'n blino ni, neu edrych mewn ar y pethau hynny sy'n blino chi. Chi'n gwybod beth sy'n eich chalon chi, dwi'n gwybod beth sy'n eich chalon ni. Pan ydych chi'n cael eich temtio, mae Paul yn dweud, peidiwch yn gwneud hynny, edrychwch ar le mae eich bywyd chi.
Edrychwch ar bwy sydd wrth ein hochr ni. Pwy sydd wrth ochr di yn oriau tywyll yn os, neu beth bynnag yw'r momentau yna. Pwy sydd yn ein cynnal ni. Falle dy fod ti, ddim yn gwybod pwy, ond falle dy fod ti'n pryderu am dy fod ti wedi cwmpo i'r un patrwm pechod yna to, ac yn teimlo bod dim ffordd allan. Wel, mae ffordd allan. Achos mae dy fywyd di gyda Iesu Grist yn niw, a mae e'n fwy na'r patrwm yna o bechod sydd yn cael ddiwa, neu sy'n teimlo fel sydd yn cael ddiwa. Mae Iesu wedi profi hynny 100,000 o weithiau. Dwi'n yn gallu neud mwy i brofi'r peth. Neu falle dy fod ti'n gofidio, pwy bynnag wyt ti, y gwneud i godi yn y nos, yn swp sal, ar dy ben dy hun unwaith to, ac y bydd neb gyda ti. Mae rhywun gyda ti. Dwi ddim yn gwybod, allai ddim dweud, beth fydd e'n neud i ateb y weddi yna, pan fydd hwnna'n digwydd. Ond mae e yna, a mi fydd e gyda ti yn yr achos yna, pan fydd hwnna'n digwydd. A mae'n addo Iesu nawr. Mae'n addo. Mae'n eitha ddim byth ein gadael ni yn amddifad. So chi'n gweld, mae yna fwy gallen ni ddweud, ond chi'n gweld fel mae hyn yma ar ein cyfer ni, ar gyfer ein bywydau ni, bob dydd. A mae adnod 17, diwedd ein testyn ni yma, adnod 17 yn atgyfnerthu'r peth, yn diwedd. Chi'n gweld y cyfarwyddyd fan hyn, yn adnod 17? Beth bynnag yr ydych yn ei wneud. Dyna mae'n gweud, beth bynnag. Allai fe ddim rhoi yn gryfach na hynny. Beth bynnag yr ydych chi'n ei wneud, gnewch yn enw yr arglwydd Iesu Grist. Chi'n gweld hynny? Chi'n gweld goblygiadau hynny? Beth bynnag ych chi'n gwneud, beth bynnag ych chi'n meddwl, beth bynnag ych chi'n troi eich llaw, eich corff ato fe, gnewch yn enw Iesu Grist. Peidiwch a gwneud fel se Iesu ddim yno, achos mae yno. Mae'ch bywyd chi yn Iesu Grist. Felly gnewch pob dim gan ddwyn i gof pwy ydych chi, pwy ydyn ni, fel pobl y mae eu bywyd nhw yn ddiogel yng Nghrist. Reit, dyna'r reality cyntaf, dyna'r bara yn y frechdan yma bore yma hoffech chi. Dyna sydd yn sail i bopeth sy'n cael ei ddweud yn y canol, rhwng yr adnodau hyn, o adnod 5 i adnod 16. A mae'r pethau yma i gyd yn hollol wir. Mae'n nhw'n anogaeth gobeithio i chi bore yma. Mae'n anogaeth i fi wrth baratoi. Mae'n anogaeth gobeithio i chi bore yma. A felly bod yn her i chi hefyd y bore yma. I Gristnogion fel unigolion. Ond dy'r llythyr yma ddim yn llythyr at unigolyn. Mae'r gwirioneddau yma i ni fel unigolion, fel os y'n ni'n Gristnogion, odi. Ond hefyd mae'r llythyr yma yn llythyr at eglwys. Llythyr at yr eglwys yn Colosai. Ac felly mae'r ddysgeidiaeth yma i ni hefyd fel eglwys. A rhan ganol y llythyr mae Paul yn cymryd y reality yma bod bywyd Cristnogion yng Nghrist a wedyn mae'n adeiladu ar hynny i ddweud beth mae hyn yn golygu amdanoch chi gyda'ch gilydd, amdanoch chi fel eglwys. A just cyn sort of plymio mewn i'r adnodau hynny a twrion fy nhw, dwi eisiau just nodi fan hyn, ddim dyma'r unig rhan o'r Testament Newydd sydd gyda dysgeidiaeth fel hyn. Mae'n llawn o dysgeidiaeth fel hyn. Llawer iawn o lythyron wrth gwrs yn llythyron at eglwysi. Llawer ohonyn nhw'n cynnwys dysgeidiaeth am y math yma o beth. Ac un lle lle mae'n cael ei fynegu'n glir iawn yw llythyr Paul at yr Effesiaid 1:4, yn dweud hyn. Dysgeidiaeth mawr am etholedigaeth, gair mawr, ffaith bod ni'n cael ein dewis yng Nghrist, a bod ni'n ddiogel yng Nghrist, a mae Paul yn dweud hyn, Effesiaid 1:4, fy'n dewisodd ni, hynny yw ni yr eglwys, yng Nghrist Iesu cyn selio'r byd, i fod yn sanctaidd ger ei fron mewn cariad. So mae'r dysgeidiaeth yma yn un cyffredin
i'r Testament Newydd. Ond y cwestiwn nawr yw beth mae hyn yn golygu yn ymarferol. So dydyn ni'n dod â hyn at ei gilydd. Wel, drychwch gyda fi gyntaf ar adnodau 5 i 9. A ni'n barod wedi cyffwrdd ar y ffaith yn 5 i 9, beth sydd gyda ni'r syniad yma o diosg, o gymryd bant yr hen ddillad. Dyma'r darlun mae Paul yn defnyddio. Neu rhowch chi farwolaeth yw'r darlun arall mae'n dweud. Adnod 5, rhowch chi farwolaeth felly, y rhannau hynny ohonoch sy'n perthyn i'r ddeiar. A wedyn mae hynny, ewch ymlaen wedyn i edrych ar adnoddau 12-16, mae hynny'n cael ei ddilyn gan y rhestr arall. Gwisgwch amdanoch, mae'n dweud. Set o bethau da, set o agweddau os hoffech chi, o ffyrdd o ymddwyn. Doi restr, mewn ffordd, sy'n sefyll gyda'i gilydd, a rhoi'r holl beth at ei gilydd, a mae gyda ti bortread. Portread heriol, portread brydferth, o beth gallai bywyd eglwys fod. Sef pobl, Cristnogion, sy'n byw gyda'i gilydd, yn rhannu bywydau gyda'i gilydd, gyda Christ yn eu canol nhw ac yn sylfaen i'w bywyd nhw, a sydd felly yn caru ei gilydd, yn dyner gyda'i gilydd, yn maddau i'w gilydd, byth yn dweud celwydd wrth ei gilydd, heb ddim amhurdeb rhywiol rhyngddyn nhw o gwbl, heb ddim cystadlu rhyngddyn nhw o gwbl, ac yn y blaen. Allen ni fynd ymlaen a llenwi'r portread, mae yna fwy na hynny. A mae yna ddeunydd ar gyfer pregeth arall, pregeth lwyr, jyst yn yr adnodau hyn. Does dim amser, dwi ddim yn bwriadu cadw chi tan 5 o'r gloch, so dwi ddim yn mynd i agor pob un o'r pethau mae'n dweud yma. Byddwn ni'n annog chi falle yn lle i fynd adre ac i fyfyrio yn araf dros yr adnodau 5 i 15. Beth mae pob un o'r geiriau hyn yn meddwl go iawn, yn ymarferol i ni, i chi, ac yn y blaen. Ond dwi am nodi rhywbeth pwysig yma am y gwahanol bethau hyn, sef dwi ddim yn dweud gnewch a peidiwch a gwneud. Dyn ni ddim yn yr hen gyfamod mwyach. Dwi ddim yn fater o Dduw yn dweud dyma'r gyfraith neu dyma'r gyfraith newydd i chi sydd yn Gristnogion. Mae'n wahanol. Mae'n sôn am y natur, yr hen natur a'r natur newydd. Does dim lot o wahaniaeth rhwng y syniad yma o natur a syniad o fywyd. Yr hen fywyd a'r bywyd newydd. Mae gyd fwy'n lai'r un peth yn ddiwynyddol. Ond y rheswm mae'n wneud hynny yw y dynamig sydd ar waith. A dyma'r peth pwysig i drio cofio a deall fan hyn. Os fi'n dweud wrth blentyn, falle chi'n gweld yn haws gyda plentyn, paid a gwneud hyn a gwneud hyn, mae yna rhyw rhestr o bethau i gofio, mewn dosbarth falle, peidiwch gwneud hyn, peidiwch gwneud hyn, gnewch hyn. A mae'r plentyn, a weithiau yn ymwedig plant bach, mae'n trial cofio, a dwi'n yn gallu. Weithiau dwi'n eog o roi stŵr i Arthur yn arbennig, sy'n 2 blwydd oed, yn wneud rhywbeth drwg, ond dydw i ddim yn gwybod bod e'n ddrwg. Neu oedd e'n i wedi gweud wrtho fe, ond jyst unwaith o'n i wedi gweud wrtho fe. Dwi'n yn gallu cael ei ddisgwyl i gofio. Dwi'n yn deall pam bod e'n ddrwg. Nid dyma sy'n digwydd fan hyn yn y cyfamod newydd. Dyna pam mae'r iaith yn wahanol. Dyma pam mae'n dweud am yr hen natur a'r natur newydd, neu yr hen ddillad a'r dillad newydd. Achos y syniad yw bod y bywyd newydd yma, yn ni'n gwisgo amdano ni, yn gwthio allan yr hen fywyd, fel bod dim lle ar ôl. Neu gyda dillad, os hoffech chi, allai ddim gwisgo y siwt yna, bydde wedi rhoi fi yn y lle VIP, allai ddim gwisgo siwt, allai ddim gwisgo trowsus D uwchben y trowsus hyn. Allai ddim gwisgo siwt a crys uwchben y dillad yma. Mae rhaid i fi ddiosg, dwi'n mynd i, mae rhaid i fi ddiosg, mae rhaid i fi dynnu bant yr hen dillad cyn rhoi'r dillad newydd ymlaen. Ych chi'n gweld? Dwi'n mynd un rhestr peidiwch a rhestr arall gwnewch ochr ochr gilydd, a mae rhaid ni drial wneud o ddoi. Dyna mewn ffordd oedd yr hen gyfamod. Mae'n wahanol i hynny. Mae rhaid tynnu'r hen dillad off mwyn cael y dillad newydd mlaen. Mae rhaid i'r hen fywyd cael ei wthio mas mwyn bod y bywyd newydd yn cael lle.
Dyna darlun yw e, darlun i helpu ni ddeall. Mae bob darlun yn rhannol, ond mae'n fwriadol y darlun yma. A mae'n ddarlun sydd yn wir amdano ni. Dwi'n jyst yn wir am unigolion, mae'n wir am yr eglwys fel eglwys hefyd. A dwi eisiau dod allan i gloi mewn ffordd, ond dwi eisiau dod allan â dau beth pwysig sydd yn yr adnodau hyn, dwi'n meddwl sydd o bwys i ni fel eglwys ac yn ein bywyd eglwysig ni. Mae'r cyntaf yn dod o adnod 11. Natur ein bywyd a'n undod ni. Ein undod ni. Mae undod yn rhan o fywyd yng Nghrist. Edrychwch ar adnod 11 a beth mae'n dweud. Nid oes yma ragor rhwng Groegiaid ac Iddewon. Enweidiad a dienweidiad. Barbariaid, sgithiad, caeth, rhydd. Ond Crist yw pob peth, a Crist sydd ym mhob peth. Mae yna bwynt holl bwysig yma. Mae'n hollol fwriadol bod yn yr adran yma, a mae yna bwynt holl bwysig yma am natur bywyd yr eglwys. A gyda llaw, nid dyma'r unig le ni'n cael fwy na lai, mae'r adnod 11 yn cael ei ailadrodd i bob pwrpas yn Galatiaid hefyd. Ond mae'r pwynt yma'n aml yn cael ei amwybyddu neu yn cael ei gamddeall. So dwi eisiau nodi yn gyntaf beth yw'r adnod yma ddim yn golygu, adnod 11. Dwi ddim yn golygu bod pobl, pan maen nhw'n dod yn Gristnogion, yn stopio bod, neu fod i stopio bod y pethau hyn. Dwi ddim yn golygu bod Cristnogion ar y pryd, yn Colosau, i fod i stopio bod yn Groegiad, nawr maen nhw'n Gristnogion, neu stopio ymddwyn fel Groegiad, neu stopio bod neu ymddwyn fel Iddewon. Neu adewis rhywbeth arall yn rhestr. Mae gyda ti Groegiad ac Iddewon, mae gyda ti enweidiad a dienweidiad, mae gyda ti caeth a rhydd. So mae hon yn gymdeithas lle roedd caethwasiaeth yn bodoli, slavery yn bodoli. Mae rhywfaint am hynny wrth gwrs yn llyfr Philemon. A yna rhai pobl oedd yn rhydd, rhai pobl yn geithion, rhai pobl yn rhydd. Bydd caethwasiaeth yn y Testament Newydd gyda llaw ddim yr un peth ag oedd caethwasiaeth yn America a'r Caribi o dan trefedigaethau, colonialism fel Prydain ac yn y blaen. Oedd hwnna'n beth erchyll, anynol, oedd caethwasiaeth yn cyfnod Rhufain, bydden ni ddim eisiau bod yn geithwas, ond oedd ddim math yna o beth. Oedd ddim yn beth creulon yn yr un ffordd. Just werth dweud hynny. A dyw Paul ddim yn dweud fan hyn, bod pan mae pobl yn dod yn Gristnogion, bod rhaid iddyn nhw stopio bod yn geithion, neu stopio bod yn rhyddion, pobl rhydd, pobl gaeth. Dim dyna sy'n cael ei ddweud. Dwi ddim chwaith hyd yn oed yn golygu bod y gwahaniaethau hyn rhwng y gwahanol bobl yma yn yr eglwys yn bethau drwg. A mae hwnna'n glir iawn os ydyn ni edrych ar y rhestr debyg i hyn yn Galatiaid 3:28. Achos yn y rhestr yna, mae'n ychwanegu dynion a menywod. So mae'n dweud, nid oes yma ragor, bla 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 bla, Groegiaid ac Iddewon ac yn y blaen, dynion a menyw, dyn a menyw. Wel, dyw Paul ddim yn trial dweud fan hyn, nawr ydych chi'n Gristnogion, dyw bod yn ddyn a menyw ddim yn beth da mwyach, mae'n well i bawb trial esgus fel sydd dim gwahaniaeth rhwng dynion a menyw mwyach. I'r gwrthwyneb, Dyw nath greu y categoriau hyn. Dyw nath creu dynion yn ddynion a menywod yn fenywod. Dyw nath creu, yn ôl y Beibl, gwahanol genhedloedd ar y ddeiar hefyd. So dim dyma beth sy'n cael ei ddysgu fan hyn, yw bod yr categoriau hyn, y gwahaniaethau hyn, ynddyn nhw eu hunain yn bethau drwg. Does dim eisiau stopio ymddwyn fel dynion a menywod, Groegiad ac Iddewon ac yn y blaen. Na, y pwynt yma, a mae'n bwynt pwysig, yw bod gyda ni hunaniaeth, yr un gair eto, hunaniaeth newydd fel Cristnogion sydd uwchlaw yr holl bethau hyn, sy'n rhoi undod i ni rhwng, neu trwy ein gwahaniaethau. Undod, dim gweitha, ond o fewn y gwahaniaethau hynny. Mae'r darlun, y darlun mae Paul yn rhoi yma o'r eglwys, a ni'n gweld e'n datguddiad hefyd, mae'r darlun yma yn ddarlun sy'n tymyn bach fel teulu newydd
Meddyliwch falle am deulu o bobl wyn, falle yng Nghymru, yn mabwysiadu plant, falle un plentyn o ni ddim, o China neu Asia rhywle, a plentyn arall amddifad chi ddim yn cael ei hwn, ond just y darlun, okay? Plant amddifad falle o Affrica neu rhywbeth, a mae'r rhieni yma, rhieni gwyn yng Nghymru yn mabwysiadu nhw. Ydy'r plentyn hyn yn colli eu cefndir nhw, eu hunaniaeth cenedlaethol, a'i rhyw nhw, enghraifft? Na, dyn nhw ddim. Ond maen nhw wedi cael eu rhoi am resymau da caredig mewn teulu newydd. Eto, darlun rhannol. Dyw hwnna ddim yn senario sy'n digwydd yn y byd go iawn. A chi'n gweld beth dwi'n ceisio darlunio. Y peth mawr nawr yw bod nhw'n deulu newydd gyda'i gilydd. Mae yna undod iddyn nhw. Mab a'r tad, merch a mam ac yn y blaen. Ac dyma beth sy'n wir i ni fel Cristnogion. Mae gyda ni dad newydd yn un yng Nghrist. Yn ni'n dal i fod yn fenywod a dynion. Beth hyfryd a bendigedig yw hynny. Yn ni'n dal i fod, gwahaniaethau nawr, yn hen ac ifanc. A mae hwnna'n iawn. Dwi'n fel sef pobl o fewn yr eglwys fod i smalio bod nhw ddim yn hen neu behafio yn union yr un ffordd ar draws y cenedlaethau. Yn ni'n dal i fod yn Gymru a Gwyddelod, Nigeriaid, Ffrancwyr ac yn y blaen, yn ein achos ni ym Mheniwel. A pwynt yw, does dim pwyntio bus i fod ar draws y gwahaniaethau hyn. Dim discrimination, dim gwahaniaethu neu camwahaniaethu oherwydd y pethau hyn, y statws yma neu'r cefndiroedd hyn. Dim cau allan oherwydd y pethau hyn, achos dyn ni gyd yn un yng Nghrist, a dyna'r peth mawr, a dyna'r peth pwysig. Ac yma, un o obligiadau yma i ni yng Nghaerfyrddin, yw be mae hyn yn golygu, ac i ni ym Mheniwel hefyd, yw be mae hyn yn golygu ar draws ieithoedd gwahanol. Dyna un o'r gwahaniaethau mawr yn ein cymunedau ni yn yr ardal hon. Mae tua hanner y boblogaeth yn ôl y cyfrifiad diwetha yn Gymru Cymraeg, a tua hanner ddim. Ac i raddau helaeth, mae'r ddau grŵp yna, dim yn llwyr, ond i raddau helaeth, yn mynd i grwpiau cymdeithasol gwahanol, mewn rhwydweithiau gwahanol, clybiau gwahanol, ac yn y blaen, yn troi mewn cylchoedd gwahanol i raddau helaeth. Ac un peth allan ni ei wneud yn yr eglwys yw dangos i bobl yr ardal hon ystyr gwir undod ar draws y ffiniau iaith hynny. Nid rhyw fath o undod ffug sydd yn gorfodi Cymru i droi at Saesneg. Dyna profiad Cymru Cymraeg fel arfer. Gorfod troi at Saesneg fel sy'n tueddu digwydd, a dyn ni ddim yn hoffi hynny. Ond dwi ddim yn rhyw fath o undod ffug chwaith sydd yn gorfodi y ddi Gymraeg i aros i ffwrdd neu rhywbeth, i ddim cael eu cynnwys fel maen nhw yn teimlo sydd yn gallu digwydd. A mae'r ffaith gyda llaw bod llawer o bobl, llawer yn eich plith, sydd ddim yn siarad Cymraeg neu sy'n dysgu Cymraeg, yn dod i'r oedfa yn y bore, yn arwydd gwych o hynny. Ac yn yr un modd bod yna Gymru Cymraeg yn mynd i'r oedfa Saesneg yn y nos, bod dim angen ar un ystyr achos mae'n oedfa Gymraeg. Mae hwnna yn arwydd gwych, a mae'n ysbrydol. Mae'n rhan o realiti ysbrydol pwysig am fywyd yr eglwys. Dwi ddim yn dim byd llai na hynny. So mae undod go iawn fel hyn, a draws gwahaniaethau. Gwahaniaethau yn cefndir, gwahaniaethau iaith, gwahaniaethau oedran, yn gallu bod yn beth costus. Mae'n gallu achosi, beth yw'r gair, camddealltwriaeth. Mae'n gallu achosi tensiwn hyd yn oed ar brydiau, ond beth ni'n cael ein annog yma yw i roi ymlaen, dynerwch calon, caredigrwydd, gostyngeidrwydd, addfwynder ac amynedd. A wedyn mae yna un peth ola. So dyna oedd y pwynt o adnod 11. Mae yna un peth arall dwi eisiau tynnu allan, sef adnodau 9 a 10, sy'n gorwedd o dan y cyfan o ran y cwestiwn yma o fywyd yr eglwys yng Nghrist. A dyma yw pwysigrwydd y gwirionedd neu gonestrwydd o fewn bywyd yr eglwys. Pam fod hwn mor bwysig? Ych chi'n gweld gyda llaw adnod 9, peidiwch â dweud celwydd wrth eich gilydd.
gan eich bod wedi diosg yr hen natur ddynol ac wedi gwisgo amdanoch y natur ddynol newydd. So mae'n tynnu sylw penodol at hyn. Peidiwch â dweud celwydd. A dwi'n gwybod bod rai o'n chi'n meddwl yn gwrando arno fi fan hyn yn dweud, wel, dwi ddim yn dweud celwydd. OK, it's fine. Dwi'n stryglo gyda rhai pethau, ond dwi ddim yn celwyddgu. Na, mae hwn i ni. OK, mae hwn i ni gyd. A dyma pam. Gyntaf, pam bod hyn mor allweddol? Mae'n mor allweddol achos Iesu yw y gwirionedd. Mae Iesu'n galw ei hunan yn wirionedd. Felly, mae rhaid i ni talu sylw at hyn. Fi yw'r ffordd y gwirionedd a'r bywyd, mae'n dweud. Fe yw ein bywyd, ond hefyd fe yw'r gwirionedd. Does dim anwiredd ynddo fe o gwbl. Mae'n casau anwiredd a chas perffaith. Os yw'n bywyd ni yng Nghrist, mae rhaid i ni fod yn llawn gwirionedd hefyd. Wel, pam fod hyn yn dyna pam mae'n bwysig, wel, pam ydw i'n pregethu i chi am peidio dweud celwydd. Dwi'n mynd cyhyddo chi o gwbl o fod yn gelwyddgwn na'n hunan. Dyma pam bod hwn yn bwysig. Am fod fwy nag un ffordd o fod yn anonest. Mae hwn yn beth heriol. Mae heriol i fi hefyd. Mae hwn yn beth heriol. Mae yna lyfr o'n i'n bod wedi dod o fe, siclo fe i fyny, ond anghofio si. Lyfr diweddar da iawn sydd wedi dod allan gan awdur o'r enw Dane Ortland. Dwi'n meddwl bod Aron wedi dyfynu fe o'r blaen hefyd. O'r enw Deeper, llyfr arbennig o dda, allan ni argymell i chi, neu rhoi copi fenthyg neu beth bynnag. Ond yn y llyfr, mae'n sôn am fywyd yr eglwys. Yn y llyfr, un o'r pethau mae'n sôn amdano o'r ysgrythyr yn glir iawn, yw'r reality yma bod modd bod yn anonest trwy'r ffordd i ni'n ymddwyn, trwy'r ffordd i ni'n siarad hyd yn oed, heb ddweud rhywbeth sydd yn gelwydd noeth. Trwy enghraifft, just enghraifft y hyn, ymddwyn mewn ffordd sydd yn dweud, a popeth yn iawn, pan dyw popeth ddim yn iawn. I ni'n rhoi'r argraff, ac os y'n ni'n fwriadol, mae hwnna'n anonestrwydd. I ni'n rhoi'r argraff bod popeth yn ffain, a dyw popeth ddim yn ffain. A dweud y gwir, beth sy'n angen arno ni yw caredigrwydd, neu gweddi, neu help hyd yn oed. Neu, ffordd arall o wneud yw gwisgo rhyw mwgwd cymdeithasol i ddweud, i roi'r argraff, wel, sort of, drychwch arno fi. Dwi'n troi fyny yn un dillad VIP, mwyn i chi edrych arno fi. Mae bod ymysg pobl eglwys yn sort of achlysu'r cymdeithasol yn yr ystyr yna, os chi'n gwybod beth sydd gyda fi, yr ystyr sort of, dangos eich hun. Dyw hwnna ddim yn onest. Dim dyna dyn ni. Dim dyna pwy ydyn ni yng Nghrist. Does dim eisiau hynny yn y bywyd newydd. Dyna ffordd y byd. A mae hwn yn beth heriol. Dwi'n dweud llai. Fel mae'n dweud yn y llyfr yna, a dwi'n meddwl bod hwn yn helpful. Mae popeth sy'n yno ni yn naturiol, a popeth mae'r gymdeithas o gwmpas ni yn dweud wrtho ni, yn gwthio arno ni, yn gwrthod hyn. Weithiau, byddai'n well gyda ni marw na bod yn wirioneddol onest gyda pobl eraill. Falle bod chi'n gallu neithu gyda hynny, ond i ddim. A dweud y gwir, mae cerdded yn y goleuni, byw ein bywyd mewn ffordd sydd yn gwbl onest, yn fath o farwolaeth. Mae'n fath o farwolaeth. Mae'n gallu teimlo fel sy'n holl person ni, ein hunan, yn toddi i ddim byd wrth i ni golli ein ymddangosiad taclus a pharchus o flaen Cristnogion eraill. Falle bod hynny'n canu cloch, dwi'n yn gwybod. Dyw hyn gyda llaw ddim yn golygu. Dwi ddim yn dweud wrthoch chi o'r pulpud fan hyn, dwi ddim yn dweud y dylen ni ddod a rhannu pob peth yn ein bywyd ni gyda phawb yn yr eglwys, pob dydd Sul. Na, dyw hwnna ddim yn ddoeth. Dyw hwnna ddim yn addas. Dyw hwnna ddim yn mynd i adeiladu fyny, a dwi'n siŵr o fod ddim yn mynd i helpu chi chwaith. Mae eisiau doethineb, wrth gwrs, bob tro ac ym mhob peth. Ond mae'r egwyddor yma'n bwysig. Ac wrth gwrs mae bywyd yr eglwys yn mynd tu hwnt i wasanaeth y Sul. Dyna pam un o'r rhesymau pan bod gyda ni grwpiau cymdeithas yn ystod yr wythnos. Dwi ddim achos bod y bregeth ar y dydd Sul yn ddiffygiol a bod angen astudiaeth ddeiblaidd yn ychwanegol i hynny. Dim dyna fel mae'n gweithio. Mae'n beth da i ni gael astudiaeth gyda'n gilydd. Ydy, yn sicr. Ond hefyd mae'n rhoi cyd-destun
i ni fod yn onest gyda'n gilydd mewn grŵp llai o wythnos i wythnos. Ac wrth gwrs, mae yna adegau ar y Sul sydd ddim yn wasanaeth, sydd ddim yn oedfa. Dyna un o'r sef mae dyn ni'n gwneud coffi. Dim just achos bod e'n neis i ni gael siarad gyda'n gilydd a dal i fyny a cael rhyw fath o social club. Mae hwnna'n ddim byd yn bod gyda hynny, ond mae yna reswm arall, ysbrydol, dyfnach i'r amseroedd hynny. Sef bod e'n gyfle i ni rannu gyda'n gilydd, gofyn sy'n rwyt ti, a falle gofyn sy'n rwyt ti go iawn. Falle gweddio gyda'n gilydd, hyd yn oed. Heb deimlo embaras. Mae'n lle diogel. Dyn ni yma fel teulu i gefnogi ein gilydd, fel Cristnogion, yn ein cerddediad gyda'r arglwydd. Falle bod hwn yn dibyn o her i rai ohono ni. Dwi ddim yn gwybod. A falle mae'r heri eraill ohono ni yw gadael i bobl eraill cefnogi ni. So mae'r syniad o rhannu, ffain. Y syniad bod rhywun arall yn gallu helpu ni, mae hwnna'n heriol i'n balchder, rhywbeth fel hynny. Wel, wyddwch chi beth. Pobl wan yn cefnogi pobl wan eraill o dan frenin cryf. Dyna yw eglwys. Dyna yw eglwys. Felly, i gloi, beth ydyn ni wedi gweld yn yr nodau hyn? I ni wedi gweld bod yr holl ddarn yma am fywyd yr eglwys yng Nghrist. Bywyd sydd yn ddiogel a sydd yn sicr, gan ei fod e wedi cuddio i fyny gyda Christ ei hun. Dyna pwy ydyn ni nawr. Sut bynnag yn ni'n teimlo o ddydd i ddydd, mae yna reality sydd yn fwy na hynny, a mae hwnna'n newyddion da. Dyn ni gyda Christ hyd dragwyddoldeb. Dyn ni hefyd wedi gweld rhywbeth am fywyd eglwys undod go iawn, undod sydd ddim yn dileu neu'n anwybyddu y pethau sy'n wir amdano ni, ond sy'n mynd uwchben y pethau hynny, ac o dan y pethau hynny. Undod go iawn, dim un artiffisial, lle mae popeth yn edrych yn gret, achos mae pawb yn troi fyny tu ôl i ryw fwgwd o ffug sancteiddrwydd, ond undod lle i ni'n cael ein adeiladu mewn gwirionedd i fod ar lun a delw Crist ei hun. Mi nawn ni fethu. Wrth gwrs nawn ni grethu. Ni angen gras bob tro, a mae hynny'n mynd i barhau i fod yn wir. Felly mae yna lawer yma yn yr anodau hyn. A cofiwch wrth adael, taw nid ni yw'r modur. Nid rhestr o bethau ni'n neud yw hyn. Nage. Mae'r modur yn glir yn adnod 17 i gloi. Beth bynnag yr ydych chi'n ei wneud, ar weithred neu ar air, gwnewch bopeth yn enw yr arglwydd Iesu. Y fe a'i lan ysbryd yw'r modur yn hyn i gyd. Gan roi diolch i Dduw y Tad trwyddo Amen.